وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، ويجعلنا من حزبهم، يرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم، ويحشرنا في زمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب، وعلى كل ما نوى به سلفنا الصالح. إلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه. أما بعد، فأقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به، باب الغضب. Ini bab pada menyatakan ghadab, yaitu marah. Semalam kisah dandam lawan hasad. Dandam lawan hasad itu anaknya ghadab, anaknya marah. Urang jadi hasad, jadi hiri karena inya sarik, ya Allah. Sarik itu marah. Sarik urang lain dapat nikmat, lalu hiri. Sama dandam ta, karena inya sarik jua, lalu timbul dendam. Nah, jadi pangkalnya itu dari nang dua semalam, umanya si ghadab ini. Umanya iri lawan dendam tah, si marah. Lalu pulang marah nini, lahirnya marah tah, itu dari hawa semalam, hawa nafsu, ya. Nah, hawa itu timbul sifat kada bagus. Kecenderungan nafsu kepada nang kada bagus itu ngarannya hawa. Dan si hawa ini inya kuat apabila dibari makani, diumpani. Jadi bila urang nang katuju maumpani si hawa nini, kuat inya. Bila kuat, timbullah nang macam-macam nang kada bagus. Di antaranya si ghadab ini, si marah. Jadi dari hawa itu timbul marah. Lalu ngalih inya dikendalikan amun inya kuat. Jadi amun handak mengalahkan hawa itu dilamahakan inya. Kaya apa cara malamahakannya? Iya nang disuruh puasa. Nah, ya kan. Jadi dari hawa tu timbul marah dan timbul anu syahwat, marah dan syahwat. Makanya ujar Nabi, urang nang kada kawa kawin, ya lo, kada mampu kawin, mengendalikan syahwatnya, disuruh Nabi puasa. Nah, kaya itu jua. Jadi semakin urang itu banyak makannya, semakin kuatlah hawanya. Bila semakin kuat hawanya, maka kecenderungan untuk akhlak nang kada bagus itu makin banyak jua. Nah, jadi si ghadab ini timbul dari hawa. Dan kita ada dibari ghadab ini karena ada hawa kita, ada nafsu. Lalu semalam, kada bulihkah sarik, jar? Bulih sarik itu apabila sesuai lawan syariat. Ya Allah, sariknya semalam sesuai lawan syariat. Seperti sariknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah itu kada pernah sarik kecuali untuk hal-hal nang berkaitan lawan agama. Amun nang berkenaan lawan diri sidin, sidin dipukuli urang, disumpahi urang, Nah, Rasulullah tu kada maambilakan hati sidin. Nah, di sini ghadab ini termasuk akhlak mazmumah nang wajib untuk dihindari. Karena akhlak mazmumah itu mahalangi kita masuk ke dalam surga. Lalu kaya apa supaya si marah ini jangan menguasai hati? Inya kan ada dalam hati nih, dalam jiwa kita, dalam nafsu kita. Tapi kaya apa supaya jangan dikuasainya si marah, si ghadab ini, nang kada bagus ini nih? Ujar Imam Ghazali, di antara jalannya itu maingatakan, mangatahui lawan fadilat, kalabihan urang nang manahani marah. Nah, inya marah itu ada, tapi ditahani. Jadi marah ni sudah ada di dalam jiwa kita, lalu ditahani. Apa fadilatnya urang manahani marah? Ujar Allah dalam Al-Quran, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin." Dan barsegeralah ikam barataan manuju amal-amal nang manyababakan ikam masuk, nang manyababakan ikam dapat kaampunan Allah. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Dan barsegeralah untuk menuju surganya Allah, yang mendapat keampunan, masuk ke dalam surga. Surga itu luasnya arduha, seluas tujuh lapis langit, disambung-sambung. Tujuh lapis bumi, disambung-sambung, kaya itulah luasnya surga. Nah, disuruh Allah Ta'ala kita. U'iddat lil muttaqin, surga itu disediakan Allah bagi orang nang takwa. Siapa orang nang takwa itu? Sifatnya nih, alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Ujar Allah Ta'ala, nang dipuji Allah sifat urang takwa dalam ayat ini. Urang nang katuju babarian, manafkahkan hartanya, fis sarra'i wad dharra'i. Baik inya dalam keadaan senangkah atau inya dalam keadaan susahkah. Artinya kada apik. Nah, ya lah. Kada apik. Jadi tiga sifat ini di akhir ayatnya, "Wallahu yuhibbul muhsinin." Allah cinta lawan urang nang katuju babuat baik. Siapa nang babuat baik? Ya, nang pertama, alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra. Urangnya kada apik, itu muhsin. Dicintai Allah. Amun handak dicintai Allah, jangan apik. Nang kadua, wal kadhiminal ghaidha. Amun handak dicintai Allah, ini, wal kadhiminal ghaidha, urang nang mampu inya manahani amarahnya. Nah, ini manahan marah. Jadi urang nang manahani marahnya, marah ada di hatinya itu marahnya, karena diulah sarik nih, handak ibaratnya itu sudah penuh, nang kaya ibarat apa, banyu di dalam wadah, ya Allah, hibak sudah. Tapi kawa inya manurunakannya, dihantaknya, dibulikakannya ke dalam parut sariknya tadi itu. Itu al-kadhiminal ghaidha. Jadi bukan kadada marah lalu, memang ada marah, tapi marahnya itu kada dikeluarakannya. Kada dilampiaskannya. Itu al-kadhiminal ghaidha. Inya memang ada marah. Ini sudah urang ini tamasuk urang nang dikasihi Allah. Ini marah nih inya, kawa malampiasakan bangsa anu nih handak manunaikan marahnya itu kawa inya, cuma inya ditahaninya. Wallahu yuhibbul. Nang katiga ini, wal afina 'anin nas, urang nang mamaafakan Urang nang zalim lawan inya. Nah, ini tiga sifat istimewa. Ujar Allah, "Wallahu yuhibbul muhsinin." Urang nang bila masuk nang tiga ini, inya ngarannya muhsin. Dah muttaqin, sifatnya muhsin pulang inya. Dicintai Allah. Nah, ini di antaranya fadilatnya menahan marah tadi. Memang sarik, tapi kada dilampiaskannya, hilang ai. Kaya apa kaina caranya? Ada tuh. Supaya sarik itu hilang. Hah? Amun kada sarik lalu-lalu, itu ngarannya urangnya hilim. Artinya sariknya itu kada begejolak, ghadabnya itu kada, itu ngarannya hilim. Ada ini begejolak di dalam hatinya, jaka bangsa dibungkas tadi lah, meledak, tuh, ya lah. Cuma ditahannya. Ada nang tadi marahnya kada timbul lalu-lalu, ada jua kada timbul. Ini ngarannya hilim. Ini hebat lagi. Kadal halim ayyakuna nabiyan. Hampir-hampir orang nang sifat hilim itu, inya jadi nabi. Diapai urang kah, inya disumpai urang kah, dizolim urang kah, kada inya. Ada nang tadi sarik aja, cuma kada mengeluarkan sariknya, itu kaziminal ghaiz ngarannya. Jadi nang tinggi lagi si hilim tadi. Cuma bukan berarti urang bersifat hilim nitu kada. Amun nang di jalan Allah sarik jua inya, timbul jua sariknya. Amun urusannya nang urusan agama. Nah, dan yang ini kada membabi buta sariknya ini. Rasulullah itu sayyidul hulama. Walaupun lawan urang nang babuat maksiat, Rasulullah tu kada pernah sidin sarik. Yang kada pernah menyariki, malah membimbing. Membimbing, maubati, karena urang nang maksiat itu urang nang garing. Urang garing nang harus diobati. Kada mun dicaci, disariki, dirangkul, ujar urang bahasa ini. Ada salah seorang wanita datang kepada Nabi, urangnya mengadu. Ujar babinian ini, "Ya Rasulullah, ulun Rasulullah bazina." Maksiat nih. Nah, ulun bazina. Kada perlu sarik ya lah. Nyawa ini, muha nyawa ini. Kada perlu. Ni urang nang bazina datang lawan Nabi mangaku, "Ulun Rasulullah bazina, hukumlah ulun." Minta hukum ni. Artinya bilanya bujang napa? Cambuk ya lah. Bilanya muhsan, rajam. Ulun minta hukum, karena indah hukum di akhirat ni, handak minta hukum di dunia. Jadi kaya apa aja Nabi menanggapi urang nang datang? Sarik kah Nabi? Kada. Ujar Nabi, "Bah, kada bazina ta ikam. Ikam bajapaian banaran aja kalo." Nah, ya, jadi ikam bajapaian banaran aja tah. "Kada, Rasulullah, bazina." "Bah, kada tah. Baciuman banaran aja kalo ikam." "Bujuran Rasulullah ya ulun bazina." "Kada tah," jar Nabi. "Di muhara-muharanya aja kalo." Artinya kada sampai lamas. Han Rasulullah, kada nang mau sih langsung. Hei, ini Rasulullah nih. Hilimnya Rasulullah. Nah, jadi ingatakan fadilatnya menahan marah bila handak sarik. Cuma kadang-kadang kada ingat ya Allah, nah, yang kada ingat ini masalahnya. Jadi urang nang menahan marah tadi dicintai Allah, masuk dalam golongan orang-orang nang muhsin. Ulaika alaihim maghfiratun min rabbihim. Urang nang masuk muhsinin tadi dapat keampunan nih. Nang kedua ada riwayat. Riwayat ini disampaikan oleh Syekh Ma'ruf Al-Karkhi rahimahullah taala bi isnadihi an Anas bin Malik radhiyallahu anhu wa an Ibni Umar radhiyallahu anhu. Ada salah seorang sahabat datang lawan Nabi. Ujar sahabat ini, "Ya Rasulullah, dullani ala amalin yudkhilunil jannah." Hai Rasulullah, ulun umpat batakun lawan pian, apa garang amalan supaya ulun masuk surga? Tunjukakan lawan ulun amalan supaya ulun masuk surga. Nang kada ngalih. Kada usah disuruh semalaman batahajud. Kada usah disuruh saban hari puasa. Nang nyaman aja amalannya supaya masuk surga napa? Bujur jua lah, takun. Takun amalan sugih kada masuk surga napa? Amal masuk surga aja. Ujar Nabi, "La taghdab." Ikam handak nyaman masuk surga, la taghdab, jangan panyarikan. Jangan pemarah. Nah. Majar. Fa in lam utiq ala dzalik, amun ulun kada kawa, Rasulullah, apa? Ulun ini urangnya kada kawa disenggol sedikit. Kada kawa pina dibahas-bahas sedikit, lalu ja melatup gimana latupan cabi. Ya Allah, urang penyarikan tuh gitu, kalau sumbu handap aja orang. Meledak ja lalu. Kalau pina dibahas surang lalu ja ngancang. Nah, itu ta godopnya ta ada ta. Fa in lam utiq ala dzalik, ulun kada kawa Rasulullah. Dimapa aja Nabi ikam handak masuk surga? Kubari amalan jangan sarik kada kawa. Napa jar Nabi pulang? Kada habis di situ jua Nabi Allah. Ujar Nabi, amun ikam kada kawa, fastaghfirillah kulla yaumin ba'dal asri yaghfir laka dzunuba sab'ina aman. Amun ikam kada kawa, kada panyarikan, maka ujar Nabi, baistighfar ikam saban hari imbah sembahyang asar 70 kali. Nya handak masuk surga jua nih, kada kawa, kada panyarikan, katuju handak sarik aja jua ya Allah. Amun kada kawa maobati sarik ikam, saban hari imbah asar baistighfar 70 kali. Yaghfir laka dzunuba sab'ina aman, Allah ampuni dosa ikam 70 tahun. Ya, mun dosa kadada, harapan masuk surga. An istighfar imbah asar. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. 70 kali. Lawan rahasianya rupanya urang nang panyarikan itu banyak-banyak istighfar. Urang nang bila ada sifat ini, kenali diri kita masing-masing, panyarikan kah aku kada kena. Bila ada sifat ghadab di hati kita, maka banyak istighfar. Obatnya tuh ya. Di antaranya amalnya banyak istighfar. Minimal 70 kali. Imbah asar. Astagfirullah. Diampuni dosa 70 tahun. Fa in lam ya'ti alayya dzunubu sab'ina aman, ujar si sahabat ni bilang batakun, amun ulun pang Rasulullah dosa kada sampai 70 tahun, umur ulun hanya 30 haja, mati misalnya. Ya Allah, 30 balik umur 15, 15 tahun aja. Anggap aja 15 tahun tuh hibak dosa aja. Kada sampai 70. Yaghfiru li ummik. Allah ampuni uma ikam. Dosa si nang baistighfar ni kan sampai 70 tahun dosa umanya. Fa in matat ummi wa lam yati 'alaiha dzunubu sab'ina aman, amun uma ulun pang Rasulullah meninggal, sidin kada sampai jua dosa sidin 70 tahun, artinya besisa nih lah. Sudah nih, ini dosanya berapa misalnya? Anggap aja deh 15 tahun. Basisa masih 40, berapa tuh? 45 tahun lah. Diampuni dosa uma ikam. Amun uma ulun pang kada sampai 70 tahun dosa sidin. Yaghfir li aqaribik. Allah ampuni karabat-karabat ikam nang lain. Abah ikam. Bila abah ikam mun sampai jua tujuh, sisanya masih ada. Kai ikam. Itu. Jadi, amalan nyaman masuk surga, jangan sarik. Tapi ngalih leh. Kada penyarikan ini ngalih. Sorang kebanyakan makan daging ya jadi penyarikan. Kada tentu jua ya. Memang sifatnya. Karena di dalam hati ada sifat nang sebelumnya yang kita baca. Urang sarik itu karena ada inya mempunyai di dalam hatinya ada sedikit daripada sifat kibir. Urang rasa besar, rasa labih dari urang lain, lalu handak melampiasakan itu, jadi timbul rasa ghadab itu. Baik labih macam-macamnya, hartanya kah, napanya kah, pangkatnya kah. Nah, jadi caranya ingatakan fadilatnya. Fadilat manahan marah. Nang kadua, jar Imam Ghazali, di antaranya, ya, ada beberapa Imam Ghazali madai. Amun handak kawa manahan marah, ingatakan jeleknya hasil daripada si marah ini. Apa jeleknya? Lihati muha, jar Imam Ghazali. Amunnya sarik bacaramin, kaya apa muha? Mata menceleng, muha habang, ya Allah, kaya hantu. Amun dibari tanduk, taring dua bilah. Haus banar. Nah, lihati jeleknya urang nang marah. Marah. Ini kada bungas sudah muha, panyarikan pulang, bah. Liwar. Nah, jeleknya tuh lihati. Lawan hasilnya napa? Nah, dua itu tah tu, bila handak sarik, ingatakan fadilat manahan sarik lawan hasilnya sarik napa, supaya jangan timbul. Nya bisa ja ada ya lah penuh di dalam hati, lalu kita simpan. Nah, itu ngarannya nang dalam ayat tadi, kadhiminal ghaiz, urang nang manahan marahnya. Nah, di sini banyak hadis-hadis Nabi nang berkaitan masalah ini. Akhrajal Baihaqi wa Ibnu Asakir an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam annahu qal, "Ya Muawiyah, iyyaka wal ghadab, fa innal ghadaba yufsidul imana kama yufsidus sabaru al asala." Mengeluarkan hadis oleh Imam Al-Baihaqi dan Imam Ibnu Asakir dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Rasulullah pernah bersabda, ujar Nabi lawan Sayyidina Muawiyah bin Abu Sufyan, "Hai Muawiyah, iyyaka wal ghadab, hindarilah marah. Karena sungguhnya marah itu merusak iman." Nah, ini bahayanya marah. Merusak lawan iman. Kenapa merusak iman? Karena urang nang marah itu, inya seolah-olah semalam kada katuju lawan ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal qada baik dan buruk itu datang daripada Allah. Itu rukun iman nang kaanam. Sebagaimana jaddam merusak madu. Jaddam ya lah. Pahit jaddam tu ya. Wal Kharaiti, "Iyyakum wal baghdha'a fa innahal haliqah." Meriwayatkan oleh Imam Al-Kharaiti, ujar Nabi, hindarilah, ihdar, hindarilah sifat marah. Karena sungguhnya marah itu al-haliqah, pencukur. Artinya mencukur amal, pahala. Habis ibadat pencukur mencukur rambut gundul. Jadi amun orang ada marah masuk dalam hatinya, nang marah bukan karena Allah, maka habis pahala amalnya tu dihantupnya. وابن شاهين يقول الله ابن آدم اذكرني حين تغضب أذكرك حين أغضب ولا أمحقك في من أمحق. Meriwayatkan oleh Ibnu Syahin, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam hadis qudsi, ujar Allah, "Hai anak Adam," kita ni manusia lo, "اذكرني حين تغضب." Ingatlah aku ketika ikam marah. Ya, mun timbul rasa marah, ingatakan aku, ujar Allah. Artinya aku nih menangati sarik. Nah, cuma tadi jarang-jarang ingat ya, bila sudah masuk si marah nih, ini habis nih. Kalap habis anu tali kelambu diruntuhi, sarik lawan bini, mambilakan parang, limpas bini kada wani, tali kelambu diruntuhnya. Nah, itu jalan, ingatakan aku amun ikam marah. أذكرك حين أغضب, niscaya aku ingatakan jua ikam waktu aku marah. Artinya Allah Ta'ala takena sarik lawan kita di akhirat karena kita banyak dosa nih. Sarik sidin sudah, cuma gara-gara kita waktu di dunia saat bisa sarik ingat lawan Allah, Allah ingat jua, oh ni bahari waktu di dunia suanang nih nih. Bisa inya waktu marah ingat lawan aku. Kada jadi Allah Ta'ala menyiksa inya. Itu maksudnya. Nang Allah ingat waktu sidin sarik, sidin sarik sudah, aku lenyak-lenyak aja ini aja. Cuma karena gara-gara kita bisa menahan marah waktu di dunia, kada jadi Allah Ta'ala sarik. ولا أمحقك في من أمحق. Dan aku kada membinasakan ikam. Umhiq itu asal maknanya menghapus. Maksudnya aku kada membinasakan ikam pada golongan orang-orang nang aku binasakan. والحكيم إن الغضب ميسم من نار جهنم يضعه الله على نياط أحدكم ألا ترى أنه إذا غضب احمرت عينه واربد وجهه وانتفخت أوداجه. Sesungguhnya marah itu ميسم من نار جهنم. Misam itu asal maknanya besi membara dari api neraka. Misam itu besi membara. Artinya marah itu bara dari neraka jahanam. Panas lo tah. Urang nang sarik itu. Diandak intalu tu bisa masak intalunya. Habangnya jape urang nang marah itu, telinganya panas. Karena itu adalah api yang Allah letakkan akan dia di dalam hati salah seorang kamu. Nah, jadi kita ini ada diberi rasa marah, tapi rasa marahnya itu untuk kebaikan nang disuruh nih. Karena amun kadada marah lalu-lalu, semalam tecela jua ya lah. Cuma marahnya ini gasan napa? Nah, itu nang dianu, nang diparhatiakan. Agama dihina-hina urang kada sarik, salah. Jadi amun agama dihina-hina urang kita sarik, itu bagus. Tapi sariknya jangan luput jua. Artinya melampiaskan sariknya nih jangan luput jua. bahahancur, nah itu nang kada, nang luputnya tuh. Nah, amun bahahancur tah. Kada tahu napa, tahu napa ya Allah, dihancurinya. Labihan marah kada bagus, kurang marah kada bagus. Jadi sifat terpujinya itu bilanya adil. Marah itu adil, ghadab itu adil, labih kada, kurang kada, itu nang terpuji. Artinya marah nang digunakan untuk Allah. Jadi marahnya karena Allah. Nah, marahnya karena Allah. Jangan karena nafsunya. Nah, kebanyakan bila marah itu sudah timbul karena nafsu kebanyakannya. Kebanyakan. Makanya jadi ditutup aja pintunya itu. Ala tara, ujar Nabi, tidakkah ikam lihat, annahu idza ghadaba ihmarrat ainuh, nang menunjukkan marah itu api tadi. Bahwasanya urang nang marah itu bila inya sudah sarik, ihmarrat ainuh, matanya habang, jar Nabi. Ya kah, habang. Menceleng. Ya tadi amun dibari tanduk, dibari apa tadi? Taring. Apa sih orang bangun di kuburan itu? Jelek banar itu. Matanya habang, warbadda wajhuh, dan marangut muhanya. Ya, ceramin itu, marangut urang sarik itu. Mun ada urang nang sarik tatawa tu mana? Marangut nih udah sarik. Wantafakhat audajuh, dan urat-uratnya menjadi kancang. Nah. Api tadi. Wa Tirmidzi linnari babun la yadkhuluhu illa man syafa ghaizahu bi sukhtillahi. Imam Turmudi meriwayatkan, ujar Nabi, neraka itu ada mempunyai pintu. Spesial pintunya ini tidak memasuki akan dia kecuali oleh orang yang mengobati ia rasa marahnya bisukhtillahi, dengan perbuatan yang menyebabkan murka Allah. Artinya menyakiti urang, dilampiaskannya. Urang menempeleng sekali, tiga inya. Urang meninjak sekali, lima inya meninjak. Dilarang kata nah. Nah, jadi ada lawang neraka itu nang spesial urang nang melampiaskan marahnya lawan nang dimarahi Allah. Artinya lawan gawian nang menyebabakan Allah marah. Misalnya zalim urang tadi. Inya balabihan. Wa Tabrani man dafa'a ghadabahu dafa'allahu anhu adzabah. Imam Tabrani meriwayatkan, ujar Nabi, siapa nang menolak akan marahnya, artinya marah ada di dalam hatinya tapi kada diturutakannya, ditahaninya, dafa'allahu anhu adzabah, Allah tolakakan jua daripadanya siksanya. Kan ini fadilat-fadilatnya urang nang menahan marah nih lah, supaya kita tahu. Jadi tak, ya, nang asalnya penyarikannya full 100 ya lah, aja bakurang-kurang imbah malam ini. Anu ja, guru aja, 75 aja pulang. Syukur jua 75, ada ngarannya perubahan. Atau jadi 50. Ampih sudah. Anu, penyarikan lawan bini. Wah, suka mana bini lah. Anu, guru aja, abahnya ampih penyarikan mau datang di masjid. Nah, alhamdulillah. Artinya ada jua hasilnya datang di masjid. Artinya bakurang jua. Apalagi tahu tadi lah, marah itu merusak iman. Wa Ahmad wa Abu Dawud, innal ghadaba minasy syaitan, wasy syaitanu khuliqa minan nar. Imam Ahmad dan Imam Abu Dawud mengeluarkan hadis dari Nabi, apa, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya marah itu dari syaitan. Jelas sudah itu. Marah itu dari syaitan. Jadi tahu asalnya sudah marah dari syaitan. Jadi bila orang marah jadi setan inya. Makanya tadi mata menceleng, habang. Ya. Dan syaitan itu diciptakan dari api. Setan dari api. Wa innama yutfa'u bil ma, apa? Wa innama yutfa'u bil ma'i an-naru. Dan hanya saja api itu kawa dipajahi lawan banyu. Nah, tadi amun handak manahan marah, jar Imam Ghazali, ingatakan fadilatnya nahan marah itu ganal. Kemudian hasilnya napa kadada jua, ya Allah. Kadada jua hasilnya. Itu tadi pertama. Kemudian pulang, amun sudah marah itu timbul, maka disuruh pajahi lawan banyu. Kaya apa? Pajahi lawan banyu. Nah, ini. Fa idza ghadaba ahadukum falyatawadda, maka bila marah salah seorang kamu, falyatawadda, maka hendaklah inya baudu. Nah, baudu supaya dingin api tadi. Bawa baudu. Bagi orang berumah tangga, nah, jangan belawan, ya lah. Sarik lawan bini, nyumpahi lawan bini. Anak buntal ini jar. Supaya anak buntal bini. Jamin tuha di belakang enak. Siapa anak buntalnya? Mintuha berdiri di belakang. Jadi nyumpahi anak buntal. Nah, bila bebalasan, kan, nang laki nyumpahi anak buntal, nang bini nyumpahi tembunau, tembunau. Nah, sama, ini sama. Nah, bila di rumah tangga, biasanya bini lawan laki nih. Amun seikung sarik, nang seikung jangan. Itu. Amunnya bakana camuh. Jadi amun takena nang sarik, obatnya bawa baudu. Atau dalam riwayat lain ada, "Idza ghadaba ahadukum, fa in kana qa'iman falyaq'ud, wa in kana qa'idan falyattaki', wa in kana muttaki'an falyadtaji'." Jadi dalam riwayat ini, bila ikam itu sarik, ini maobati sarik nih lah, bila timbul sarik. Bila timbul sarik di hati ikam, amun ikam sariknya itu dalam keadaan badiri, bawa duduk, artinya rubah posisi. Nah, bawa duduk supaya turun. Inya kan bila ghadab ini, emosi ini kada turun-turun, ini merusak. Nih, ini kada normal lagi bapikir ini nih. Lalu aja kaluar semuaan kebun binatang. Ya dah nih. Anak buntal, tembunau. Nyumpahi kaluar semuaan, inya kada bapikir lagi. Jadi supaya jangan naik, jangan merusak utak, rubah posisi. Bila badiri, bawa duduk. Bila marahnya dalam keadaan duduk, bawa basandar. Bila dalam keadaan basandar marahnya, bawa berabah. Bila sudah berabah sarik jua, pacul selawar. Hah? Rubah posisi. Baudu, nah, merubah posisi, meredakan, menurunkan tensi marah itu tak. Ini emosi ini merusak utak ya lah. Coba orang nang sudah sarik sampai lagi timbul dendam bah kada. Inya sudah rusak inya utaknya. Lalu jata nang paling kejam, nang binatang sekalipun, nang binatang nang buas kada pernah melakuakan, dilakuakannya. Urang manusia ini bila sudah dirasuki kerasukan marah ini kan, setan pang tadi labih daripada binatang buas. Labih dari binatang buas inya kejamnya. Padahal utak tuh, cuma utaknya rusak. Dirusaknya oleh marah tadi. Jadi supaya jangan, bawa dirubah posisi, bawa bewudu, ini bawa berjalan-jalan. Nah. Wat Tabrani, di antaranya pulang nih obatnya marah. Imam Tabrani meriwayatkan hadis, "Lau yaqulu ahadukum idza ghadaba, a'udzu billah." Lau yaqulu ahaduhum idza ghadaba, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim," dzahaba anhu ghaidhu. Ujar Nabi, seandainya berkata salah seorang mereka nang sarik nih, apabila inya sarik, maucapakan inya, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim," niscaya hilanglah marahnya. Nah, jadi bilanya sarik timbul lah nasi, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim." Karena itu dari syaitan. Berlindung lawan Allah daripada syaitan. Karena syaitan itu kita kan kada melihat nih. Tapi kita tahu syaitan itu ampun Allah. Ibarat anjing menyalak, amun kita usir anjingnya, datang pulang inya. Dirungkaunya pulang kita. Jadi kaya apa supaya aman? Kiauakan ampunnya. Ya ampunnya, anjing ikam bawa. Nah, beres am. Jadi amunnya urusan lawan setan ini, belindung lawan Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bawa wudu tadi, ubah posisi. Supaya jangan rusak, iman kita jangan rusak, akal kita jangan rusak bila sudah datangnya marah itu. Wa ruwiya anna ba'das sahabah hamalahul ghadab, wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, mengampuni dosa-dosa dan kesalahan kita zahir dan batin seumur hidup, terutama dosa ibu bapak kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, sahabat dan kerabat kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melimpahkan rahmat yang luas kepada kita semua, rezeki yang luas dan halal, segala hajat kabul, mati yang sempurna, selamat dunia akhirat, dan masuk surga berkumpul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bighairi hisab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', min qalbin la yakhsha', min nafsin la tashba', wa min da'watin la yustajabu laha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Al-mawjud fi kulli zaman. Al-mawjud fi kulli zaman. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Al-ma'bud fi kulli makan. Al-ma'bud fi kulli makan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Al-madhkur bi kulli lisan. Al-madhkur bi kulli lisan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Al-ma'ruf bil ihsan. Al-ma'ruf bil ihsan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kulla yaumin huwa fi sya'n. Kulla yaumin huwa fi sya'n. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Al-aman, al-aman. Al-aman, al-aman. Min zawalil iman. Min zawalil iman. Wa min fitnatis syaitan. Wa min fitnatis syaitan. Ya qadimal ihsan. Ya qadimal ihsan. Kam laka alaina min ihsan. Kam laka alaina min ihsan. Ihsanukal qadim. Ihsanukal qadim. Ya Hannanu ya Mannan. Ya Hannanu ya Mannan. Ya Rahimu ya Rahman. Ya Rahimu. محمد. صلى الله على سيدنا محمد. وعلى آله وصحبه وسلم. وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله.